Masana bwino alachiwiri ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. Mvula ya mphamvu yadula msewu omwe umalumikiza madera a Chatoloma ndi Nkhamenya m'boma la Kasungu. Boma lati kwabuka nthenda ya mbewu yodziwika kuti nanzikambe yomwe yagwira mbewu yachimanga madera Blantyre ndi Machinga. Ndipo anthu mdziko muno akupitirirabe kupezeka ndi matenda a Mpox. Tiyambe ndi nkhani yokuti mvula ya mphamvu yadula msewu omwe umalumikiza madera a Chatoloma ndi Nkhamenya m'boma la Kasungu, zomwe zachititsa kuti galimoto zomwe zimagwiritsa ntchito msewu zilephere kudutsa pa malo awiriwa. Mneneri wa polisi mchigawo cha Central East Esther Nkwanda komanso mneneri wa kampani yokonza misewu ya Motor Angel Thomas Chifunya atsimikiza izi. Malipoti akusonyeza kuti milatho iwiri yakukoloka ndi ngozi. Padakali pano apolisi achenjeza anthu ogwiritsa ntchito msewu kuti akhale osamala. Ndipo kampani yokonza misewu ya Motor Angel kudzera mchikalata yati ogwira ntchito ku kampani akukonza msewu ongoyembekezera. Malipoti akusonyezanso kuti mtsinje wa Kaombe m'boma la Nkhotakota wadzaza. Timagona dzulo malo amodzi okhanda amene kunali madzi osefukira kudwangwa kukakuyu, koma mene timadzuka lero tapezeka kuti malo angapo asefukira ndi kudwangwako. Taonjezekerekanso ndi kuti ndi padwangwa trading panopa madzi asefukira pa trading ponse paja. Malo enanso amene madzi asefukira ndi ku Nkhotakota kwatiye Malinga Chanzi chakuboma uko ndi kwatiye Kalimanjira kumpamantha. Malo atatu amenewa talandizanso mauthenga kuti madzi asefukira mamawa lero. Tiwanekero za manyumba komanso anthu amene akhuzidwa azovunawo kwa madera amene asefukira madzi mamaunowa sizinadziwike. Panopa ife ngati ofesi tikupita kumaloko kuti tikaone kuti kodi anthu amene akhuzidwa ndangati komanso kuti kodi zinthu zaonongeka motani. Kudwangwa olebe tili ndi timu imene timayenera kuti timu imene imathandiza kusaka komanso kupulumutsa anthu ali pa ground amenewo akugwira ntchito. Panopa tifunanso titumize timu ina kwa Kalimanjira kumenenso tayamba uthenga kuti anthuso akhuzokhala kuti ali trapped ndi madzi. Komanso anthuwo atithandiza ndi zithandizo zakudya, mablanketi ndi zina zimene anthu atitumizira imene ndikuyankhulamu zinthu zonde kuti zatsala pang'ono kufika ku Nkhotakota kuno. Mavuto kwambiri lero nde kuti ndi challenge ya kuti tikafike ku madera ambiri ku Nkhotakota kunoko msewu wathu waduka pamalo polo. Mamalo amene aduka ena ndotithandiza kuti tosika kumadera kumene kwafika anthu ndi madziko ndikunaailaza akusiziiwesokwenabira zinane ndithu. Ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yomwe ili mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yati anthu atatu ndomwe afa ndipo ena 41 avulala ndi mvula yomwe yakhala ikugwa m'madera osiyanasiyana mdziko muno kuyambira pa 22 mpaka pa 28 mwezi uno. Chikalata chomwe nthambi yatulutsa chati mawanja 7,205 ochokera m'makonsolo khumi ndi atatu 13 akhudzidwa ndi mvulayi yomwe yaononga zinthu za ndalama za nkhaninkhani maboma a Blantyre, Chikwawa, Chitipa, Dedza, Dowa, Karonga, Lilongwe, Mulanje, Nkhatabe, Nkhotakota, Nsanje komanso Salima. Padakali pano nthambi yati yayamba kale kuthandiza anthu okhudzidwawa ndi chakudya. Nthambi ya Dodma yati yalimbikitsanso ntchito yofufuza anthu ena omwe
asowa kutsatira ngozi. Mvula yamphamvu yawononga nyumba ndi katundu wa ndalama za nkhaninkhani kumpoto kwa boma la Nsanje, ndipo mvulayi inayamba kugwa mdziko muno pa 25 Disemba m'madera ambiri a chigawo chakummwera. Phungu wa derali yemwenso ndi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro a Francis Fole wati anthuwa akufunikira thandizo. Tili ndi ripoti la Barbara Mwandira. Mvula yowirikiza yakhala ikugwa mchigawo chakummwera. Mizingapo kumpoto kwa boma la Nsanje kuphatikizapo Jayenda Chitseko, Adamu Lanchi Nyaeka komanso Nsambo akhuzidwa. Nyumba zagwa komanso katundu wa ndalama za nkhaninkhani zawonongeka. Phungu wa derali ndi a Francis Fole omwenso ndi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro ndipo akufotokoza. Kufika pano pamene tayendera madera onsewa muno mu Nsanje North Constituency ndadzionera ndekha kuti anthu ati ali mavuto, ali pa chipsinjo cha madzi a mvula amene yakhala ikugwa masiku awiri atatu apitawa. Monga taona apa amene tikuonera tili anthu ngati panopa kuti pali anthu opitirira 300 amene akugona pano, akudya pano, maona kumene akudyera, kumene akuphikira, kumene akugonera. Zonsezi zangoonetsera kuti anthu ali pavuto lalikulu kwambiri limenenso lili chifukwa changa kunena kuti president athu sangangowasiyasiya anthuwa. Ineyo ngati otumidwa ndi anthu ophungu wakudera kuno nalanganso mawako ndi anzathu akudodima amene andisimikizira kuti mawali akhala ali pano kuti aonetse kuti wina aliyense amene ali pano ali kuthandizidwa. Mayi Elena Ben ndi mmodzi wa anthu amene akhuzidwa ndipo alibe mtengo wogwira. Bwaonanga simauti adavunda wani machoso atabwera kulowa nyumbamo ndi nyumba ingakhale bwino kuchelu konse kumachi okhoka ndi nyumba itani kufeya nikugwa. Pakadali pano phungu wa derali watsindika kufunika kogwirana manja pothandiza anthuwa kuti miyoyo yawo ibwerere mchimake. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino Mavuto Bamusi wati masomphenya a Napoleon Dzombe okhazikitsa fakitale yopanga fetereza mdziko muno ndi abwino ndipo athandiza kukweza ntchito za chuma ndi chisamaliro cha wanthu. Abamusi ati kupatula kuthandiza kuti fetereza asamasowe, fakitaleyo ithandizanso kupulumutsa ndalama zakunja zomwe dziko la Malawi limagwiritsa ntchito pogula katundu osiyanasiyana kuchokera kunja kwa dziko lino. Tili ndi ripoti la Isaac Jali. Nkhani yoti kampani yopanga fetereza yomwe akhazikitsa Napoleon Dzombe itsekulidwa mu April 2026 yakondweretsa anthu ambiri. Malinga ndi Dzombe, makina awo akuti akhoza kupanga fetereza ochuluka 40 metric tons pa ola limodzi, zomwe zikutanthauza kuti fakitaleyo izidzapanga fetereza wa NPK okwanira dziko lonse la Malawi miyezi isanu yokha. Pano pa ntchito yomangirira makina yatha, chatsala nkuti ayike denga pokutha pa mwezi wa Januware. Iwo akuti anakhala ndi maganizo okhazikitsa fakitale pofuna kuthandizirapo kuti fetereza asamasowe komanso kuchepetsa ndalama zimene dziko la Malawi limagwiritsa ntchito poyitanitsa fetereza kuchoka ku mayiko akunja. Chuma cha dziko lino la Malawi ndoti chimagomeza ulimi. Ndithu panunga tulimi uja ku production kwa ulimiko ndoti mtima wake ndiye fetereza. Ndiye pamene fetereza alutwisowa ndoti chakudya tiyembekeza kuti chichepa, ndoti ma exports tiyembekeza kuti sachepa, ndoti chuma cha dziko ndoti chikhala chosakhazikika chifanira kuti dziko lonse likuchita bwino. So tikhoza contribute bwanji kapena tikhoza thandizira bwanji kuti zinthu zitendere ngati dziko. Ndiye chifukwa daona kuti nkwabwino tikhale ni fetereza company. Mashina awo ali nuthekera kuti mkhoza mapanga 40 tons per hour. So sonyeza kuti titati tigwire ntchito mashifti awiri ndoti 150 days fetereza wa NPK ndoti tikhoza kwanirisa dziko lonse la Malawi.
Pothirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi, katswiri ona za ulamuliro Amavuto Bamusi ati nkhani ndi yokondweretsa kwambiri kamba kuti ithandizira kutukula ntchito za malimidwe m'dziko muno. Amavuto Bamusi akuti kudzera ku ntchito imeneyi dziko la Malawi likhoza kuonjezera katundu kapena mbewu zimene limatumiza ku mayiko akunja. Amavuto Bamusi atinso masomphenya amenewa agwirizana kwathunthu ndi zimene zili m'manifesto ya Democratic Progressive Party DPP zolimbikitsa ntchito za mafakitale ngati njira imodzi yokwezera chuma cha dziko lino. Kumangidwa kwa factory mopanga fertilizer imene alengeza Napoleon Dzombe ndi nkhani yabwino kwambiri ku dziko la Malawi. Chifukwa choyamba ndi chokuti ngati dziko la Malawi limatenga ndalama zambiri forex, ndalama zakunja pogula zinthu zosiyana-siyana, chimodzi mwa zimene zimatenga ndalama ya forex yambiri ndiye fertilizer. Dziko la Malawi silimatayaso ndalama za forex zimenezi pogula fertilizer kuchokera kunja, chifukwa chokuti wina mwa fertilizer ameneyi akhoza kumachokera ku kampani ya mdziko mwathu muno. Pomaliza ndi nkhani yokhuzana ndi malonjezano amene boma la President Professor Arthur Peter Mutharika analengeza mu manifesto ya DPP. Mmene muja kukambanso zokweza chuma cha dziko lino kupyolera kukhazikitsidwa kwa makampani, komanso kukhazikitsa makampani opanga fertilizer amdziko mwathu muno. Zili m'masomphenyanso a President Professor Arthur Peter Mutharika mu Democratic Progressive Party manifesto. Padakali pano Napoleon Dzombe akuti agwirizana kale ndi makampani ena ku South Africa oti azibweretsa katundu wina amene amafunikira pa ntchito yopanga fertilizer. Isaac Jali, MBC Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tionenso mitu yake. Mvula yamphamvu yadula msewu omwe umalumikiza madera a Chatoloma ndi Nkhamenya m'boma la Kasungu. Boma lati kwabuka nthenda ya mbewu yodziwika kuti Nanzikambe yomwe yagwira mbewu yachimanga madera Blantyre ndi Machinga. Ndipo anthu mdziko muno akupitirirabe kupezeka ndi matenda a Mpox. Takulandiranenso ku nkhani zathu. Unduna wa zaulimi, nthirira ndi chitukuko cha madzi watsimikiza zakubuka kwa nthenda ya mbewu yotchedwa Nanzikambe yomwe padakali pano yagwira mbewu yachimanga madera a Blantyre ndi Machinga ADD. Ofalitsa nkhani mu undunawu Salome Gangire wauza MBC kuti padakali pano mahekitala oposa 7,000 alimi 29,750 amboma la Blantyre ndomwe akhudzidwa ndipo kafukufuku ali mkati kuti adziwe kukula kwa vutoli mboma la Zomba lomwe lili pansi pa Machinga ADD. Iwo ati mwazina undunawu wayambapo kuchita misonkhano yodziwitsa alimi momwe angapewere kufalikira kwa nthendayi. Zonadi kuti kwabuka matenda a Nanzikambe amene agwira chimanga ku madera amene ali pansi pa Blantyre ADD komanso Machinga ADD. Matenda amene a Nanzikambe amagwira masamba achimanga ndipo amafalitsidwa ndi zinthu zooneka ngati nkhungu. Amagwira chimanga komanso mbewu zina monga matwira ndi nzimbe ndi mawere. Kwa pakali pano akhudza chimanga kumadera amene ali pansi pa Blantyre komanso Machinga ADD. Zizindikiro za matenda amene wazomaoneka motani? Zimakhudza kwambiri masamba achimanga ndipo masamba ake akumakhala ndi mizere yachikasu imene ikumayamba kuoneka pa chimangapo tikatha masiku 9 chidzalireni. Komanso masamba ake achimangachi chimanga chake chakhala chachikulu akumakhala ndi mizere yachikasu imene ikumayambira pansi pa tsinde la tsamba, ndipo tsamba lakelo logwira matendawa likumaoneka mosiyana mbali yomwe kusanagwire matendawa. Kukula kwa vutoli pakati pano ndikotani? Pansi pa Blantyre ADD malo okwanira 7,361.5 hectares amene ali kwa alimi okwana 29,750 ndi amene akhudzidwa
komanso malo ochuluka 1,905.5 hectares ndi amene azulidwa za zomba imene ili pansi pa Machengediti kafukufuku akadachitikabe ndipo akamaliza kuchita kafukufuku umenewu tidziwa kuti ndi malo ochuluka bwanji amene akhuzidwa. Alimi achite motani mwina popewa kufala kwa matendawo? Alimi akuyenera kuti akaona kuti chimanga chawo chimene chikuonesa zindikirozi akuyenera kuti azichizula kuchikwirira pansi kwambiri komanso kwachitaya. Komanso alimi waso akupemphedwa kuti akuyenera kuti azidzala mbewu zovomerezeka ndi boma komanso azigula mbewu zovomerezeka. Anthu mdziko muno akupitirirabe kupezeka ndi matenda a mpox ngakhale kuti unduna wa zaumoyo wakhala ukupereka katemera wa matendawa. Malipoti a bungwe lomwe limaona za matenda osiyanasiyana la Public Health Institute of Malawi PHIM akuonetsa kuti anthu awiri a mu mzinda wa Lilongwe anapezeka ndi matendawa pa 29 mwezi uno, ndipo izi zachititsa kuti chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi matendawa mdziko muno chifike pa 146. Dziko lino linapeza koyamba matenda a mpox mwezi wa April chaka chino, ndipo unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wakhala ukupereka katemera wa matendawa ngati njira imodzi yothana ndi matendawa. Nduna ya zamagetsi Mai Jean Matanga yati boma kudzera ku banki yayikulu ndi unduna wa zachuma apeza njira zoperekera ndalama zakunja ku kampani zopanga magetsi zoyima pa zokha kuti zithe kugwira bwino ntchito zawo. Amatanga ati izi zithandizira kwambiri kuti dziko lino lidzipanga magetsi okwanira. Tili ndi ripoti la Austin Kachipeya. Kampani zomwe zimapanga magetsi paokha zakhala zikumana ndi vuto lopanga magetsi okwanira kamba kakusowa kwa ndalama zakunja kuti zithe kuonjezera mphamvu za magetsi zomwe zimapanga. Pofuna kuthana ndi vutoli, unduna zachilengedwe, magetsi ndi migodi ukambirana ndi banki yayikulu mdziko muno kuti lipereke ndalama zakunja ku kampani zomwe zikupanga magetsi. Nduna ya mundunawu a Jean Matanga yati kupereka ndalama zakunja kwa kampani zopanga magetsi nkofunika kwambiri chifukwa azitha kugula zipangizo, kulipirira ntchito komanso kuyendetsera ntchito za maprojekti. Monga tikudziwira kuti ndalama yakunja ikusowa, komano ineyo ndimafuna ndatsimikizira kale kuna kuti boma lathu liwonetsetsa kuti nkhani ya ndalama zakunja ikakhala nkhani yokhudzana ndi kupanga kwa magetsi kumene kusamasowe ndalama. Chifukwa tikudziwa kuti ngati ukamba kuti zoti tipite kutsogolo ndiyeneyo sitikuwathandizanso opanga magetsi kuti maindastries athu apite patsogolo ndikuti tikuzinyenga tokha. Ndiyeno ndilokonda kudziwitsa nduna Malawi kuna kuti boma kudzera munduna uja wa Minister of Finance walonjeza kuti adzitipatsa ndalama yakunja yokwanira nduna wathu makampani athu amene akupanga nkhani ya magetsi. Cholinga choti magetsi akawakwanira ndiye kuti ino chitukukoso chiyenda mothamanga mosavuta, ndiye kuti makampani atsegulidwa mosavuta komanso muzipatala kandi nduna za ulimi kumene mafunanso kuna magetsi mafaktori ena ndi ena zikhala zosavuta. Ndiye ifeyo ndamene tagwira injini yoti mafaktori osiyanasiyana ayende m'Malawi muno, chifukwa naonetsa kuti tibwere kuti tidzaone kuti ino kandi kampani iliyonse yaying'ono ngati kupanga magetsi tathandizire kuti apitirize kupita patsogolo. Wa kampani yomwe imapanga magetsi ya Mulanje Hydro Limited a Bridget Joseph anati ndokondwa kuti boma ladzipereka kuti lithana ndi vuto lakusowa kwa ndalama zakunja komanso kuonongeka kwa mitengo komwe kubwezeretsa mbuyo ntchito zopanga magetsi. Kampanizi zimapanga mphamvu za magetsi pafupifupi 100 mpaka 110 megawatts kuonjezera ku magetsi omwe dziko lino limapanga. Austin Kachipeya, MBC. Kwa kanthawi mabungwe osunga ndi kukongoza ndalama ochita zaulimi ndi zina zambiri akhala akudandaula kuti amasowa mpamba waukulu pofuna kupititsa ntchito zawo patsogolo atikamba kamfundo zokhwima za mabanki. Koma poonekera nkhani boma lati ndilokonzeka kuwathandiza mabungwewa kukhazikitsa banki yawo. Mlembi wa munduna wa zamafakitale malonda ndi zokopa alendo
a Whiskers Nkombezi ndiye wanena izi pamwambo okondwerera momwe makooperative akuthandizira kusintha miyoyo ya Malawi. Isaac Jali akufotokoza. Kwa zaka zambiri tsopano macooperative kapena kuti magulu osiyanasiyana amene anthu amalowa pofuna kutukula miyoyo yawo akhala akuthandiza kwambiri potukula miyoyo ya Malawi kudzera ku ngongole zochitira bizinesi, ngongole zolipirira ma school fees, komanso ngakhale ngongole zogulira zipangizo za malimidwe. Macooperative kapena kuti mabungwe amenewa athandizanso kuti anthu amene akhala akusalidwa monga olumala ndi ena azitenga nawo gawo lalikulu pa ntchito za chuma m'dziko muno. Koma pamwambo oganizira za kufunika kwa macooperative, mkulu wa bungwe lalikulu la macooperative m'dziko muno la Mafeco a John Nkosi wadandaula kuti kusowa kwa ndalama zokwanira kukuchititsa kuti macooperative ambiri asathe kutumikira anthu mokwanira. A John Nkosi ati macooperative ambiri amasowa mwayi opeza ndalama ku mabanki akuluakulu kamba ka mfundo zokhwima zimene mabanki ambiri amatsata m'dziko muno. Iwo pamenepa akuti nkofunika kuti mwina pakhale banki yoyima pa yokha yongothandiza macooperative kuti adzitha kufikira anthu m'madera osiyanasiyana. Zimene zikuchitika nzoti boma ndi mabungwe ena amatha kukhala ndi ndalama zimene amatha kuzipereka ku mabanki kuti apereke ku macooperative. Koma ndondomeko zimene mabanki aja amabweretsa zimapezeka kuti macooperative akulephera kufikira ndalama zimene zili zawo zomwe. Zimakhala kuti bomalo lazipeza ndalama pa chiongoladzanja chabwino kuti macooperative akhoza kuchifikira, koma amapezeka kuti amakhala kuyika ndondomeko zina zimene zimakhala zovuta. Ndiyeti ndi chikhulupiriro kuti macooperative eni ake watakhala ndi gawo lawo banki yawo azikhala ndi zinthu zoti azimvana. Inuyo muli ndi chitsanzo kuti pali mabungwe ambiri amati amabanki nkhonde aja amene ajawa chifukwa choti anthu ake amakhala kuti omvana zochitika zolankhula akafuna kuongozana samavuta. Pamene kuti wina wake akafike kumene kwa amene sali mgulu lija zimakhala zovuta. Ndiyeti ndi chikhulupiriro kuti takhala kuti tili ndi banki yathu ifeyonso tatengamo umwini, boma latithandiza kuti tinyamuke. Tili ndi chikhulupiriro kuti banki imeneyo monga mmene maiko ena anachitira ifenso tikhoza kukwanitsa kukhala ndi banki imene ikhoza kumapereka ma service amene macooperative azikhutira nawo. Poyankhapo a Whiskers Nkombezi omwe ndi mulembi wamkulu wa unduna ona za mafakitale, malonda komanso zokopa alendo anati boma limazindikira kufunika kwa macooperative pa ntchito za chuma ndi zosamalira anthu m'dziko muno, kotero kuti ndi lokonzeka kuthandizirapo kuti macooperative akhale ndi banki yawo yayikulu komwe adzitengako ndalama kumathandizira anthu. Nkhani ya banki ya macooperative ndiona takhala tikuyonanso kuti tikufunika chifukwa maiko ambiri ndi banki ya macooperative. Koma kwathu kuno ku Malawi tikuyenera tigwire ntchito ife ngati kuboma pamodzi ndi macooperative eni ake, chifukwa ndondomeko ya macooperative imachita demand kuti eni ake macooperative akhale ndi umwini mu banki imeneyo. Ndiye mbuyomu timati tikachita assess timaona kuti ndalama panalibe zokwanira kuchokera ku macooperative kuti akhale ndi umwini umenewo. Koma popita msogolo tifuna tiunike chifukwa pakati apa taona kuti macooperative ambiri akula. Mwachisanzo macooperative amene timatchula tumasako ambiri akupanga phindu lochuluka. Pali macooperative ena akumapanga mpaka na 10 billion kwacha pa phindu, ena akumapanga 300 million, ena 800 million. Choncho tikuona kuti macooperative ayamba kukula ndipo tikuona kuti ali ndi chuma chokwanira. Ndiye pafunika ndithu tipange assessment kuti tione kuti kodi tikayiyamba nkhani imeneyo macooperative akhala okwanira kuti agule umwini mu banki imeneyo. Tili ndi chikhulupiriro kuti zimenezo zitha kuchitika. Bungwe la United Nations ndi limene lidakhazikitsa nyengo yoganizira kufunika kwa macooperative m'maiko osiyanasiyana, makamaka polingalira ntchito yofunika kwambiri imene akugwira pa chitukuko komanso kuthetsa umphawi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mvula ya mphamvu yadula msewu omwe umalumikiza madera a Chatoloma ndi Nkhamenya m'boma la Kasungu. Boma lati kwabuka nthenda ya mbewu yodziwika kuti nanzikambe yomwe yagwira mbewu yachimanga madera Blantyre ndi Machinga. Ndipo anthu m'dziko muno akupitirirabe kupezeka ndi matenda a Mpox.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.